Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg nej ib tsoom mloog sawv daws. Nyob li rau zaj me ntawm no los kuj yog ib zaj xwm txheej uas yog tshwm sim tau muaj tseeb kawg nkaus nyob rau lub caij ntuj thaum ub ntawd. Mas kuv yeej ntseeg tau lawm hais tias nyob rau peb txheej hluas niam no, tej zaum peb yuav tsis tau ntsib thiab yuav tsis tau pom txog tej xwm txheej uas yuav txaus rhiab thiab txaus ntshai uas zoo li no ntag. Yog li ntawd cia hmo no kuv ho npaj tau ib zaj me ntawm no yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Es txawm tias kuv yuav muab tham tau zoo li cas los cia peb mloog ua txoj kev lom zem xwb nawb mog. Ces kuj tseem nyob rau txheej ntug puag thaum ub ntawd, kuj muaj ib tug hluas lub npe hu ua Txoov. Txoov kuj mus yuav tau ib tug poj niam uas yog nyob rau txawv zos. Ces Txoov thiab Txoov tus poj niam ntawd twb ua neej los mus tau li ntawm xya yim lub xyoo ntawd. Ces nkawd kuj muaj ib tug tub muaj hnub nyoog li ntawm rau lub xyoo ntau ntawd. Ces tus me tub ntawd los twb txawj txawj nco niam nco txiv lawm no na. Ces thaum no Txoov thiaj los mus hais rau Txoov niam thiab Txoov txiv nkawd hais tias, Ab niam thiab txiv, nyab wb los twb los nrog neb nyob ntev ntev lawm thiab, tej kwv yau tej muam lawm los twb loj tag lawm, ces twb pab tau neb ua qav ua num lawm thiab. Es neb ua niam ua txiv ces neb txhob xav li cas nawb, tej zaum nyab wb yuav tawm tsev, es tej zaum nyab wb yuav mus nyob wb lawm no na. Vim hais tias tej kwv yau tej nkauj tej muam lawm los kuj loj tag lawm thiab, ces kuj ho tsis muaj chaw pw, peb lub niag tsev los yeej nqaij nqaij kawg nkaus. Ces tej zaum nyab wb yuav mus nyob wb lawm. Ces thaum no Txoov thiaj li hais li no rau Txoov txiv. Ces Txoov txiv thiaj li hais rau Txoov hais tias, Ab me tub, nyab neb yuav mus nyob neb los tej zaum koj niam wb yuav tsis cheem na, rau qhov nyab neb twb nrog wb nyob los ntev ntev lawm thiab, tsam ib pliag ces neb ho tsis paub nyob lawm thiab. Es yog tias neb ho yuav tawm tsev es neb ho yuav mus ua tsev nyob rau qhov twg os me tub? Ces Txoov thiaj li hais rau Txoov txiv hais tias, Ab txiv, nyab wb los yeej tsis tau txawj khwv dab tsi thiab. Ces yog tias wb tawm tsev no ces tej zaum wb yuav mus nyob rau puag tim uas peb daim teb tim uas ntug zos tid. Es wb mus nyob tid ces thiaj li zoo yug qaib yug npua tej. Xws li hais tias yus ua tej nyuag cooj qaib cooj npua tej los thiaj li dav fwb fo, thiab yug qaib los thiaj li yuav vam. Ces tus txiv yawg uas yog nws Txoov txiv ntawd thiaj li hais rau Txoov tias, Ab me tub, neb mus ua deb deb puag tid tsam pliag neb ho tsis tau luag es neb los ua rau ntawm uas peb tog tsev no xwb. Mas mus ntawm uas lawv lub tsev ntawm ntawd rau puag tim lawv daim teb tim ntug zos tid mas yeej tsis deb li no na, li ntawm uas 50 mev los yog tias 100 mev ntawd xwb ntag. Ces yeej nyob tim no ntsia ntsoov sab tid tab sis mas nws ua ib tug nyuag kwj deg los mus kem ces nyob sab tim no ces yeej ntsia ntsoov sab tid li thiab os. Ces thaum uas Txoov nkawd hais sib tham los li no ces Txoov thiaj li hais rau Txoov txiv tias, Nyaj yuav tsis ntshai thiab hos txiv, es tej zaum ib ob hnub tom ntej no xwb ces tej zaum kuv yuav mus npaj mus kaw ntoo es tej zaum nyab wb yuav mus ua tsev ces wb yuav mus nyob wb. Ces thaum no Txoov thiaj li los mus kaw ntoo ces thiaj li hais Txoov lawv ib co kwv tij mus pab Txoov kaw ntoo. Ces kuj kaw kaw ntoo los mus ua tau Txoov nkawd lub tsev ntawd. Ces nkawd twb ua ua lub neej los mus nyob li ntawm uas ob peb xyoos ntawd rau puag tim ntug zos lawm lauj. Ces Txoov thiab Txoov tus poj niam nkawd los kuj xws li hais tias yug tsiaj yug txhu los kuj yog huaj vam kawg nkaus. Ces tej qaib tej npua tej los yeej tsis tshua tuag thiab ces yeej vam vam kawg nkaus li no na. Ces kuj tseem nyob los muaj ib hnub, ces ua cas Txoov nkawd mus ua teb tav su nrig, ces tab tom sam sim los mus noj su. Ces ua cas Txoov kuj tseem hnov tau tias ua cas kiv kiv taub hau kawg nkaus. Ces Txoov thiaj li hais rau Txoov tus poj niam tias, Ab koj niam, twb tav su lawm thiab ces cia wb mus noj su mus so tso, rau qhov tsam no los tseem tshav kub kub kawg nkaus. Ces Txoov nkawd thiaj li los rau pem tsev lawm no na. Los txog pem tsev ces Txoov kuj tseem mus nthos kiag tau ib nyuag tshob dej txias coj los haus tag nrho xwb ces ua cas zoo nkaus li kiv taub hau kawg nkaus ces Txoov tseem los mus qhau cev pw. Ces Txoov tus poj niam thiaj li los mus ua su. Ces thaum twb ua su tau es twb los mus rau mov, ces Txoov tus poj niam thiaj li los mus tsa Txoov kom sawv los mus noj su. Ces ua cas los mus txog rau tom txaj ces los mus tsa tsa Txoov ces Txoov thiaj txawm hais rau Txoov tus poj niam hais tias, Ab koj niam, ua cas puas tas es wb ua teb nram nrad es tshav tshav ntuj kub, Es zoo nkaus kuv cia kiv kiv taub hau ces kuv los txog pem tsev no kuv txawm tsis hais tias kav liam kuv txawm los mus nthos tau ib nyuag tshob dej txias coj los haus ces zoo nkaus tsam no ces nkaus kuv cia li yuav ua npaws li lawm. Es hais me tub es neb kav tsij noj su na, neb kav tsij noj su, kuv pw ib pliag zoj seb ho puas kheev me ntsis tso kuv mam li noj. Ces Txoov tus poj niam los kuj txawm xav hais tias tej zaum yuav kub taub hau me ntsis me ntsis xwb no na. Ces ua cas Txoov tus poj niam kuj los mus noj su, noj noj su tas ces Txoov tus poj niam thiaj li hais rau Txoov hais tias, koj txiv es, yog tias koj ho kub kub taub hau ces koj kav tsij nyob es kuv coj me tub tso wb mus ua teb nram nram ib nyuag pliag wb mam li los, es yog tias tsis kheev li cas no ces koj hais rau wb na, koj qw na. Es wb twb tseg tau ib nyuag qho zaub rau pem txee pem, ib pliag koj mam li los nrhiav koj noj. Ces Txoov tus poj niam kuj txawm hais li no rau Txoov tag ces nkawd thiaj li los mus ua teb. Ces ua ua teb los mus tsaus ntuj ces Txoov tus poj niam rov qab los mus txog tsev ces ua cas Txoov yeej tseem pw tib tug nrom cees, mas yeej ntsaj luj lawg tom uas txaj tuaj xwb no na. Ces thaum no tsis pom qab ua cas lauj, tsis pom qab muab tshuaj ces Txoov tus poj niam thiaj li khiav kiag tuaj mus tim uas tus niam pog txiv yawg lawm ces thiaj li hais rau tus niam pog txiv yawg tias, ab, niam thiab txiv, ua cas puas tag Txoov tav su wb ua ua teb txog tav su ntawd Txoov tseem los haus ib nyuag khob dej txias ces ua cas Txoov cia li ua ua npaws thiab cia li kub kub es neb puas paub puas muaj tshuaj dab tsi? Yog tias neb paub muaj tshuaj dab tsi no ces neb muab ib qho tshuaj rau kuv, kuv nqa dab mus rau Txoov noj no na. Ces ua cas tus poj niam txawm los mus nqa tau ib nyuag tshuaj nyob tim uas niam pog txiv yawg lawv ces txawm nqa los mus rau Txoov noj no. Ces thaum los mus txog kiag rau ntawm tsev xwb ces ua cas Txoov sab sab kawg nkaus li no na. Ib ce npaws tas ib ce npaws tuaj ces tus poj niam thiaj li muab kiag cov tshuaj ntawd coj los rau Txoov noj. Muab coj los rau Txoov noj ces noj tag los zoo nkaus li tsis chwv li lauj, tsis chwv li ces Txoov thiaj li hais rau Txoov tus poj niam tias, ab koj niam, ua cas zoo nkaus kuv mloog li kuv tus kheej mas zoo nkaus kuv cia li tsis pom kev li lawm tiag. Es koj mus khiav khiav mus hais niam thiab txiv lawv tuaj, es lawv tuaj saib kuv ib nyuag pliag. Ces ua cas tus leej txiv kuj txawm hais li no rau tus leej niam no na. Ces tus leej niam thiaj li khiav khiav mus rau puag tim uas zos ces thiaj li hais rau uas tus niam pog txiv yawg nkawd tias kom nkawd tuaj mus nrog tus nyab ntawd saib seb tus tub nkawd ntawd ua li cas no na, seb mob li cas. Ces ua cas tuaj mus txog ces ua cas tus me tub twb tsis tshua taus lawm no na, tus leej txiv uas yog Txoov ntawd twb tsis tshua taus lawm ntag lauj. Ces los mus txog ntua xwb ces tus leej niam uas yog Txoov tus poj niam ntawd thiaj los mus puag loo Txoov tias, ab koj txiv, ua cas koj yuav mob ceev ua luaj li no? Es koj mob qhov twg koj qhia rau niam thiab txiv peb, peb thiaj li paub hais tias koj mob qhov twg. Ces Txoov thiaj li hais rau Txoov tus poj niam tias, ab koj niam, puas tag ces kuv tsuas haus dej yam kuv qhia koj ntawd xwb, tab sis tsam no kuv mloog tau mas zoo nkaus li kuv lub plawv nkaus tsis tshua dhia lawm thiab nkaus tsis muaj zog li lawm. Zoo nkaus kuv ua pa tsis tshua nto ho kuv yeej tsis tshua pom dej li lawm tiag koj niam. Ces thaum no ces niam thiab txiv lawv los yeej txhawj txhawj kawg nkaus los yeej tsis pom qab ua txoj twg li lawm lauj, muab tshuaj rau los yeej tsis zoo. Ces tus niam pog thiaj li hais rau tus nyab tias, ab nyab, tsam ib pliag tub ho lam raug li lawm ne, koj lam mus raws uas ib tug uas txiv neeb tim thiv tuaj ua ib thaj neeb saib soj. Ces ua cas tus nyab tseem nyuam qhuav mus raws tau tus txiv neeb tuaj txog xwb no na, tab tom sam sim kib paj hmoo tab tom yuav nce thaj yuav ua neeb xwb ntag. Ces ua cas tus tub Txoov no cia li mob ces ceev cia li nti huam loj huam ceem ces cia li ua pa tsis nto li los na. Ces thaum no tus leej txiv uas yog Txoov ntawd thiaj li hais rau uas tus poj niam hais tias, ab koj niam, zoo nkaus kuv mloog li kuv tus kheej mas tej zaum yuav tsis tau li lawm no na. Rau qhov tsam no ces kuv twb tsis tshua pom nej khav lawm, es kuv twb ua pa tsis tshua nto lawm thiab ces yog hais tias kuv ho tsis zoo lawm no, no ces hlub hlub wb tus me tub na koj niam. Es yog tias kuv ho tuag lawm no ces nej muab kuv lub cev coj mus faus rau puag tim ntug teb tid, es kuv thiaj li los ua tau neb luag na. Ces thaum tus leej txiv hais li no tag ces tus poj niam mas yeej quaj quaj ces niam pog txiv yawg lawv los cia li nyob ntawm ntawd ntsia ntsia cia li quaj quaj lawm xwb tsis pom qab ua txog twg lawm thiab. Ces ua cas tus tub Txoov no cia li mob ceev ceev li ntawd ces txawm xiam lawm no na, txawm tuag lawm no na. Ces ua cas tuag tag nrho xwb lauj, lawv muab ua qeej ua nruas ua dab ua qhua tau li ntawm ob peb hmo ntawd xwb ces lawv txawm coj tus tub Txoov no coj mus faus rau puag tim ntug teb ntag lauj. Coj faus rau puag tim ntug teb ces lawv kuj nyob nyob sib sib zov los mus tau li ntawm ob peb hmo ntawd. Ces tus niam pog txiv yawg ntawd thiaj li hais rau tus nyab hais tias, Ab me nyab, tsam no zoo thiab phem los peb tus tub twb tuag lawm thiab. Ces neb nyob puag tim no, neb ib niam tub nyob tim no los deb deb peb sab tid thiab, tsam neb ho tsis tau luag. Ces peb tsuas tuaj zov li ob peb hmo no xwb nawb. Es tag kis no ces me tub neb npaj neb cov khoom ces neb mus nrog peb nyob rau puag tim zos loj tid, es neb thiaj li yuav tau luag. Ces tus leej niam uas yog Txoov tus poj niam ntawd thiaj li hais rau niam pog tias, Ab niam, mus nyob puag tim zos tid los yeej tau kawg tab sis mas wb tseem tseem tshuav tej nyuag qaib npua tej, ces yeej coob coob kawg nkaus ces cia muab txhom kom tag tso mam li los mus nyob rau puag tim zos tid, rau tso deb deb puag tim no yog tias tsis zov ces tsam ho lam muaj plis los mus tom li cas. Ces thaum no lawv kuj sib sib tham li ntawd los mus ib hmos ces hnub tom qab uas yog tag kis ntawd, ces tus niam pog thiab tus txiv yawg nrog rau tej neeg uas lawv tuaj mus zov hmo ntawd, ces lawv thiaj li rov qab los mus rau puag tim zos tim no. Ces cia tus nyab thiab cia ib tug uas nus uas yog tus kwv tij Txoov no nws tus kwv nrog rau tus niam tij nyob rau puag tim uas tsev tid es npaj txhom tej qaib tej npua tej ces yuav los mus nyob rau tim zos loj lawm xwb no na. Mas txheej laus puag thaum ub mas lawv tej qaib tej npua ces lawv yeej muab tso coj mus yos noj yos haus li ib hnub tsaus ntuj, ces mam li mus tav los mus pw ntawm cooj xwb no na. Ces hnub ntawd tus niam tij thiab tus kwv nrog rau tus me tub ntawd, lawv thiaj li nyob nyob tim tsev uas yog npaj tu tej khoom uas yog tej khaub ncaws tej, es tsaus ntuj tso ces mam li los mus txhom cov qaib thiab cov npua ntawd no na. Ces hnub ntawd twb nyob nyob los mus ib hnub, ces thaum hnub qaij nroos lauj, hnub qaij nroos ces tus leej niam thiab tus kwv ntawd thiaj nrog tus me tub ntawd lawv thiaj li mus tav cov qaib coj los mus pw ntawm cooj. Ces twb muab cov niag qaib coj los mus txhom tag ntim rau pob tawb, ces twb muab xa ib co coj los mus rau puag tim niam thiab txiv lawm no na. Ho tshuav tus puav qaib uas yog pw saum tej ntoo tej, ces ho txhom tsis tau ces yuav tos kom tag kis tso mam li rov qab txhom dua no. Ces nyob li rau hmo ntawd ces lawv twb ua hmo noj tag ces twb los mus pw lawm no na. Twb los mus pw ces tus leej niam mas pw tom rooj txag tom no, ho tus kwv no mas nws pw rau puag tim uas phab ntsa, tso tus me nyuam tub uas me me ntawd pw hauv nruab nrab no na. Ces hmo ntawd los kuj yog ib hmo qaim qaim hli kawg nkaus thiab. Mas nyob li cov laus thaum ub lawv cov tsev no mas yeej yog tib lub niag khoob vaj khoob vus no na. Tej hmo qaim hli ces nyob rau hauv tsev ces yeej pom cig lam lug rau ub rau no ntawm tej qhov tsev tuaj ntag. Ces lawv kuj pw pw los mus tau tib nyuag chim xwb, ces ua cas tus kwv ntawd kuj tseem tsis tuaj dab ntub ces ua cas nws tseem xauj kiag ntawm ib lub nyuag qhov tsev mus rau puag tim tus tij laug Txoov lub ntxa. Ces yeej pom tib lub ntxa mas daj rhwb rhuv tim tid no na. Ces ua cas nws pheej tseem saib saib mus rau puag tim lub ntxa, ces ua cas txawm pom tib tug dab tsi cia li sawv kiag hauv lub ntxa tuaj mus ntag lauj. Cia li sawv tib tug dub nyos tim lub ntxa tid ces thaum no ces tus kwv ntawd thiaj li tsa kiag tus niam tij tias, Ab niam tij, koj sim saib rau puag tim uas tij laug lub ntxa tid me, ua cas leej twg tseem tuaj mus sawv sawv tim tid thiab? Ces thaum no tus niam tij lim lim thiab ces tus niam tij kuj tseem hais rau tus kwv tias, Ab, koj txhob dag dag mas, ntuj teb tag hmo li no yuav cas muaj leej twg tuaj mus nyob rau puag tim koj tij laug lub ntxa tid lawm na? Kav tsij pw, tej zaum koj ua qhov muag txaij xwb. Ces thaum no tus kwv lub siab tsis tswm li ntag, rov qab xauj zoo zoo mus kiag ces ua cas Tus niag sawv tib tug dub nyos puag tim tus tij laug lub ntxa tid ces ub cia li taug kev los lawm ntag lauj. Ces thaum no tus kwv ntawd tsis tau luag li ces tus kwv ntawd thiaj li rov qab tsa tus niam tij tias, Ab niam tij, kuv hais tiag tiag hos, koj tsis ntseeg koj sim los saib me. Ua cas tus sawv tib tug dub nyos puag tim tus tij laug lub ntxa tid, ces nws txawm taug taug kev los puag tim no lawm tiag. Ces thaum no ces tus niam tij mam li sawv kiag los mus saib kiag ntawm lub qhov tsev rau puag tim tus txiv lub ntxa, ua cas los tib tug dub nyos los tuj tws tuj tws tim tid los lawm tiag ntag lauj. Ces ub thaum no ces tus niam tij twb poob siab nthav lawm ntag lauj, thiaj li hais rau tus kwv tias, Ub, ua cas cia li muaj tib tug dab tsi dub nyos tim tid es taug taug kev tim koj tus tij laug lub ntxa tid los lawm na? Ces thaum no ces tus niam tij nkawd thiaj li sib tw sawv los mus muab lub qhov rooj qos zoo zoo rau ntag na. Ces ub qos zoo zoo hmo ntawd tib pliag zoj xwb ntag lauj. Ces ua cas tus niag taug taug kev tim tid tseem tau tib tug qaij nkoj qaij nkas los ntag. Ces ua cas los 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 txog ntua kiag rau ntawm qab tsib taug ces ub ua cas nres kiag ntawd ntag lauj, tib tug plim pliaj ntug xwb ntag. Ces tus niam tij thiab tus kwv ntawd nyob rau hauv tsev ntsia mas yeej yog tus tij laug lawm ntag na. Yeej yog tus tij laug mas tib co plaub hau mas hle zom pes zaws ho tib tug ntxhov ntxhov ho mas yeej tseem hnav tib nyuag cev zam tuag ho. Ntsia kiag rau ntawm tus tij laug ntawd lub qhov ncauj ces ob tug kaus mas ntev tsis ntev li ntag na. Ces thaum no ces tus niam tij thiaj li hais rau tus kwv tias, Ub, me kwv lauj, zaum no ces tej zaum yog koj tus tij laug ntawd tuag ces nws ua dab los lawm ntag lauj. Ces peb kav tsij nyob twj ywm zoo zoo hauv no na, txhob qw kiag ntag na. Ces ub nyob tib pliag zog ntawd xwb ces ua cas tus leej txiv ntawd tseem los phov phov ntawm qhov rooj ntag lauj. Los phov phov ntawm qhov rooj ces kuj tseem hu tus leej niam tias, Ob, koj niam, nej puas nyob hauv tsev lawm os? Yog nyob hauv tsev no ces qhib qhov rooj kuv yuav los tsev os, kuv tshaib tshaib plab es los ua ib qho mov kuv noj. Ces ub thaum no tus leej niam thiab tus kwv ntawd mas yeej ntshai ntshai kawg nkaus ces yeej tsis tau luag qw ib suab li no na. Ces ua cas rov qab hnov hu hu ntawm qhov tsev tuaj tias, Koj niam, neb puas nyob hauv tsev lawm os? Yog hais tias neb nyob hauv tsev no ces qhib qhov rooj es ua ib qho mov kuv noj, kuv tshaib tshaib plab. Ces thaum no ces tus leej niam thiab tus kwv ntawd ces yeej tsis tau luag teb li no na. Ces ua cas hu kiag suab thib peb xwb ces hnov phob lub qhov rooj mas tsis paub hais li lauj, pig pig poog poog xwb ntag lauj. Ces thaum no ces tus leej niam saib zoj, ub, tsam ib pliag zog tus leej txiv ntawd cia li phov lub niag qhov rooj ntawd, tsam pliag lub niag qhov rooj ntawd cia li qhib lawm lauj. Rau qhov txheej niam ntawd no mas yeej tsis tau muaj cov ntsia liaj hlau uas yog txheej niam no peb li liaj ntawd, cov khov khov ntawd no na, yeej tsuas muab tib tug niag ntoo coj los mus liaj xwb. Mas nyob rau sab nraum zoov mas yeej cev tes los mus qhib tau tib si no. Ces thaum no tus leej niam saib zoj yuav tsis khw lawm lauj. Tus leej niam thiaj li hais kiag rau tus kwv ntawd tias, Ub, tsam no tsis khw lawm ces wb nce mus nyob rau saum nthab lauj. Ho tus me tub ntawd ces cia li muab ev rau saum nraub qaum ces nce mus nyob saum nthab xwb ntag. Mas txheej niam ntawd mas lawv yeej ua cov nthab nyob siab siab kawg nkaus li no na. Ces muab kiag tus ntaiv coj los tuam kiag, ces cia rau tus kwv thiab tus niam tij ntawd thiaj li nce plho mus nyob rau saum nthab ces rub kiag tus ntaiv rau sab saud ntag. Ces thaum no ces phov phov tib pliag xwb ntag lauj, tus leej txiv ntawd phov phov tib pliag xwb ces ua lub qhov rooj plam plaws ntag. Plam plaws ces qhib nrov qev rau sab hauv no ces tus leej txiv dhia nrov poog ntawm tag ntag lauj. Ces tus leej txiv thiaj li tseem hu tias, Koj niam, neb puas nyob lawm os? Yog nyob no ces los ua ib qho mov rau kuv noj es kuv tshaib tshaib plab. Thaum no ces tus leej niam thiab tus kwv nyob rau saum nthab ces ntshai tsis ntshai li lauj. Tsis pom qab ua zaj twg ces nyob twj ywm yeej tsis qw ib suab li no na. Ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb ntag, tus leej txiv tseem cia li ntsia ntsoov tuaj mus rau saum nthab ces los mus pom kiag tus leej niam thiab tus kwv ntxawg nrog rau tus me nyuam nyob saud lauj. Ces tus leej txiv thiaj li txawm hais kiag rau tus leej niam tias, Neb nyob saum neb xwb sav, ua cas neb nim tsis teb kuv li na? Kuv twb hu hu neb los cas neb tsis teb kuv? Es nqis los yuav ua ib qho mov rau kuv noj, kuv tshaib tshaib plab. Ces tus leej niam thiab tus kwv ntxawg ntawd mas yeej tsis tau luag teb ib los li no na. Ces ua cas tus leej txiv ntawd hu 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 li ntawd tib nyuag pliag xwb ua cas yeej tsis hnov teb, ces tus leej txiv ntawd thiaj li rov qab hais tias, koj niam, neb yuav nqis los zoo zoo los neb yuav cia kuv nce tuaj, yog tias kuv nce tuaj no ces neb txhob tu siab rau kuv nawb. Ces thaum no ces tus leej niam thiab tus kwv ntawd mas haj yam ntshai lauj, haj yam ntshai ces ua cas tam sim ntawd xwb lauj, ces tus leej txiv cia li nce vij voog tim daim phab ntsa rau sab saud no na. Ces nce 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 los nce tsis tau li no ntag. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ces tus leej txiv nce nce los nce tsis tau ces ua ua li ntawd ib hmos mas ua rau tus leej niam thiab tus me tub nrog rau uas tus kwv ntawd mas tsis tau zoo pw li no na, yeej tsis tau luag nyob rau saum nthab li lawm ntag. Ces yeej ntsia ntsoov hais tias tsam pliag tus leej txiv ho lam nce tuaj tau li cas xwb no na. Ces tus leej txiv nce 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 tim daim phab ntsa yuav tuaj txog muab tus ntaiv ntawd tib tswm, tus leej txiv rov qab poob nthav rau hauv, mas tus leej txiv ntawd yeej nce tib tug niag txhav txhav kawg nkaus. Ces thaum no ces tus leej txiv ces yeej sawv tib tug zoo li cas nyob rau hauv plag hauv no na. Ces yeej xam ntsoov txoj hauv kev yuav nce rau saum nthab yuav mus saum uas tus niam tub thiab tus kwv saud xwb ntag. Ces pheej ua ua li ntawd tus leej txiv los nce tsis tau mus rau saud, niag dab tuag ntawd los nce tsis tau saud thiab ces yeej ncig yuj yees rau sab hauv ntag lauj. Ua ua los mus tau ib hmo tav caij li ntawm uas 4 moos los yog 5 moos ntawd lauj twb yuav pom kev kiag lawm ntag. Ces tus leej txiv mam li rov qab tawm kiag rau sab nraum zoov, ces taug kev nyuj nyos nyuj nyos ntawd rau puag tim ntxa lawm no na. Ces tus leej niam thiab tus kwv nrog rau tus me nyuam ntawd twb nyob nyob saum nthab saud twb pom kev tav caij li ntawm uas 9 moos los yog 10 moos ntawd. Ces mam li hnov tus niam pog thiab tus txiv yawg ntawd mam li tuaj txog rau ntawm tsev ntawd ces mam saib zoj hais tias yog tus niam pog txiv yawg tuaj lawm lauj, ces mam li cev hlo tus ntaiv ces mam nqis ces khiav vij voog rau sab nraum zoov. Ces ua rau tus niam pog txiv yawg mas ceeb tib plhaw loj tsis loj li ntag. Ces tawm txog sab nraud ces mam hais rau tus niam pog txiv yawg tias, Tej teeb meem ces zoo li no ntag lauj. Ces khiav ua tib co ntsej muag tuag tag, tib co ntsej muag daj tag rau sab nraud xwb lauj, ntshai li ntshai xwb lauj. Thaum no ces tus txiv yawg thiaj li hais rau tus nyab thiab hais rau tus tub ntawd thiab rau leej niam hais tias, Ub, koj niam los yog tias zoo li no lawm ces cia rov qab mus rau puag tom zos tso, mus coj ib co hluas tso peb mam li rov qab tuaj. Ces lawv thiaj li khiav vij voog los mus rau tom zos no na. Ces los txog kiag rau tim zos no ces lawv thiaj li rov qab hais kiag ib co hluas khov kho uas muaj li ntawm rau xya leej ntawd nqa phom khov kho ntag. Ces rov qab tuaj mus rau puag tim ntxa no ces thaum tuaj mus txog tim ntxa ces saib zoj ntawm lub ntxa rau hauv ces khoob tib lub niag qhov mas dub nciab rau sab hauv xwb no na. Tib lub qhov dub nciab rau sab hauv xwb ces thaum no saib zoj mus rau hauv ces lawv tus tub Txoov ntawd ces tib tug kaus ntev ntev ho muaj zoo ib yam tib tug nkaus twb yuav mus ua tsov lawm no na. Ces thaum no ces tus leej txiv thiaj li hais rau lawv plaub tsib tug hluas ntawd tias, Ub, tam sim no zoo li no lawm ces cia peb mus sib pab khaws ib co pob zeb loj loj coj los muab tsuam kom tus niag uas dab tuag no txhob sawv tau lawm xwb. Ces lawv thiaj li sib pab mus khaws tau ib co pob zeb ntau ntau kawg nkaus coj los muab lub niag ntxa ntawd tais zoo zoo txhim zoo zoo rau ces kom uas tus niag dab tuag ntawd los thiaj li sawv tsis tau lawm no na. Ces txij kiag ntawd los ua yog cov neeg tuag, ces lawv thiaj li khaws pob zeb coj mus txhim zoo zoo rau, txhawm rau qhov hais tias kom txhob muaj dab tsi mus hlib thiab niag tuag ntawd los thiaj li tsis sawv los. Ces lawv thiaj li coj li ntawd ua ntu zus los txog rau niaj hnub tam sim no. Mas nyob rau peb txheej tam sim no los kuj tseem muaj tej xeem Hmoob uas yog thaum lawv coj lawv ib tug neeg twg uas yog noj tsis qab nyob tsis zoo coj mus faus tshiab tshiab ntawd lawv tseem coj pob zeb coj mus txhim zoo zoo rau. Mas yeej yog vim tej teeb meem uas yog twb keev tshwm sim nyob rau txheej thaum ub uas yog poj ua cia yawm ua tseg los lawm. Yog li ntawd thaum uas lawv los mus ua li no tag ces lawv tus nyab ntawd Ces thiaj li los mus nrog nrog niam pog txiv yawg nyob nyob tau ib nyuag ntu ntawd xwb, ces tus nyab los kuj tseem hluas thiab kuj nyob tsis taus, ces tus nyab ntawd thiaj li khiav rov qab mus nrog niam tais yawm txiv nyob lawm. Ces tseg tus me tub ces nrog niam pog txiv yawg nyob. Es nyob rau zaj no ces kuv kuj tsuas muab hais los mus xaus tso tseg txij no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws, nej yuav muaj txoj kev lom zem nrog rau zaj me ntawm no thiab. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm lub caij nyoog, ua tsaug ntau ntau.